Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. I ja pe kam ringan, salam sehat man banta kerina. Dibata tetap si nemani kita, i ja pe kita ringan genduari enda. Sope lenga sibenaken sermon khotbah i bas minggu enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken igejap kami denga Dibata denga si nemani kegeluhen kami. E maka seh i bas genduari enda, Tuhan, merekenNdu denga kesempaten man kami guna ngelakoken sermon khotbah i bas tanggal 25 April enda. Erpengarapen kal kami, Tuhan, gelah kuasa Tuhan si erdahin man kami kerinana, gelah arah sermon enda kari banci mereken masuken man kerina serayanNdu i Klasis Kuala Langkat enda. Enda me dage pertoton kami, Tuhan, benaken kami sermon enda i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu saja. Amin. Si jadi bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 25 April enda, ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24. Enda ibacaken kami jenda nari. 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24, bagenda katana, "Ketetapen ukur i lebe-lebe Dibata. Bagenda me dalanna maka sieteh kita bengket ku bas si asalna i bas Dibata nari. Seh maka tetap ukurta i adep-adepen Dibata. Adi pusuh peratenta nalahken kita, sieteh maka Dibata belinen asa pusuh peratenta, janah kai pe ietehNa. E maka, o senina-senina si kukelengi, adi pusuh peratenta la nalahken kita, tetap kap ukurta i adep-adepen Dibata. Kai pe si pindo kita man baNa iberekenNa nge, sebab patuh kita ngikutken perentahNa, janah sibahan si ngena ateNa. Si perentahkenNa man banta e, e me kap arus maka kita tek man AnakNa, e me Jesus Kristus, janah kita arus sikeleng-kelengen bagi enggo ipedahken Kristus man banta. Ise si patuh ngikutken perentah-perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia. Janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita, erkiteken KesahNa si iberekenNa man banta." Terjeng je ngenca Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda. Si jadi tema i bas minggu enda, e me ngikutken perentah Dibata. Janah minggu enda si bengketi me Minggu Jubilate, si ertina ersuraklah. Minggu Jubilate enda, e me minggu peteluken kenca Paskah, si ertina ersuraklah, si memang enda ikutip arah Masmur 66 ayat 1, isina, "Ersuraklah man Dibata alu meriah, o doni kerina." Minggu Jubilate enda situhuna berkaiten rasken tahun Jobel atau tahun pembebasen si irayaken kalak Israel. Igejap kalak Israel memang ia enggo bebas i bas perbudaken i Mesir nari, bage pe pembebasen i bas pinakit nari, bage pe ras pembebasen si debanna, e maka ibahan me tahun pembebasen igelari tahun Jobel. I je me kerina kalak Israel ersurak ermeriah ukur, erkite-kiteken igejapna Dibata tetap si nemani ia, Dibata si tetap erkeleng ate man bana. E maka perlu pe sipertegas gelahna i bas kegeluhenta pe genduari haruslah kita ersurak. Haruslah kita ermeriah ukur erkiteken kita enggo ngaloken pembebasen. Adi kalak Israel ndai ia enggo alokenna pembebasen i bas perbudaken nari, tapi aku ras kam enggo ngaloken pembebasen, emkap i bas dosa nari. Ijelasken Johanes pe si jadi ban khotbahta bas wari enda, iturikenna maka, "Kusuratken enda man bandu, sebab dosandu enggo ialemi Dibata erkiteken Kristus." Ipertegas maka dosangku ras dosandu enggo ialemi Dibata erkiteken Kristus. E maka erkiteken si endalah maka kita harus ersurak, ermeriah ukur, erkiteken dosangku ras dosandu enggo ialemi. E maka lanai pagi dosa si nehen Dibata i bas dirinta, tapi kiniteken si nehen Dibata i bas dirinta. E maka la lit nari alasenta situhuna la kita ermeriah ukur, ersurak man Dibata. Janah pe arus ka enda siperjelasken maka i bas bahan khotbahta i bas minggu enda, emkap ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24, i ja i bas bahan khotbahta enda memang enda ngerana kerna ketetapen ukur i lebe-lebe Dibata. Jadi ayat 3 seh 19 enda, ayat 3, 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24 enda, enda situhuna berkesinambungen arah tujun 1 Johanes enda man si mbacasa. Adi sioge kerna surat Johanes enda si pemena enda itujuken gelahna min ersada ras Dibata, bage pe ras AnakNa Yesus Kristus. Janah si peduaken bereken pertenget gelah ola ngikutken pengajaren papak si banci ncedaken persadan. E maka erkiteken permasalahen si enda, erkiteken enggo lit pengajaren papak enda, pengajaren perguak enda, e maka ipesanken Johanes gelah namin ipetetap ukur i lebe-lebe Dibata. I bas ayat 19 ikatakenna, "Tetap ukurta i adepen Dibata." Jadi memang si jadi pondasi awal emkap ketetapen ukur, keyakinen, gelahna kita lanai tergoda arah pengajaren perguak si memang sialami i bas konteks 1 Johanes enda. Erkiteken i bas konteks 1 Johanes enda, maka lit denga kalak si beranggapen maka Yesus enda labo Mesias. Yesus bukan Mesias yang mampu menyelamatkan manusia. Tetapi Yesus hanyalah seorang yang memiliki talenta khusus yang bisa membuat mujizat. Dia bukan Mesias. Enda me anggapen i bas konteks 1 Johanes enda. E maka iperjelas arah 1 Johanes 2 ayat 22 nina, "Dage ise kin perguak e? E me kalak si ngataken maka Jesus labo Mesias si padanken Dibata." Jadi kalak perguak meyakini maka Yesus bukan Mesias. Dia bukan Mesias. E maka ipeseh Johanes gelah petetap ukurndu. Ya, petetap ukurndu. Yakinlah kam maka Yesus enda tuhu-tuhu Dibata. E maka pesanna gelah ersada min kam ras Dibata, bage pe ras Yesus Kristus. Enda me si pesanken Johanes, janah enda sangat berkesinambungen arah 1 Johanes ayat 19 seh ayatna 24 enda. E maka, selanjutna maka, adi la sipetetap ukurta, kita enda sikerajangen Iblis. Ya, jadi lebih dipertegas lagi, adi seh asa genduari, langa bo tetap ukurta i bas kai si putusken kita, maka kita enda mengikut Yesus, maka kita enda bali me ras kalak perguak, sikerajangen Iblis denga. E maka enda ipertegas memang. Adi memang langa bo tetap ukurndu, labo kam tek man bana, berarti kita enda seri ras perguak, si labo kita tek maka Yesus enda Mesias. Enca selanjutna i bas ayat 22, arah ketetapen ukur lit buah si ibereken Dibata. Buahna kai, kai pe si pindoken ibereken. Luar biasa ya. Jadi arah ketetapen ukur si ban kita enda gelah kita nggeluh ersada ras Kristus, kepeken lit buah si ibereken man banta. Buahna kai? Kai pe si pindo kita iberekenNa. Jadi enda me salah sada harus siyakini kita. Maka enda me salah sada bentuk anugerah si nibereken Dibata man banta, si harus siyakini kita adi kita ngikutken Kata Dibata, si petetap ukurta lit bagi buah si iberekenNa. E maka arah judul lagu si ndeken kita ndai, Mengikut Yesus Keputusanku Ku Tak Ingkar. Adi siinget kisahna, kisah kalak India, enda situhuna kisahna sangat luar biasa ya. Adi sidah perjuangenna i bas ia erban keputusen mengikut Yesus keputusenna, maka kerina keluargana harus enda mate i bas keputusen si nibahanna. Tapi lit buahna arah kai si nibahanna. Kenca ia mate, kerina kalak i bas kuta e, bahkan sikut si mbunuhsa nai pe, meyakini maka Yesus me si luar biasa, si banci nelamatkenca. Lit buahna arah kai si lakokenna. E maka kai si ikotbahken Yesus sanga iuruk, enda jelas maka kalak si nanami kiniseran erkiteken nehken peraten Dibata, sebab man bana me Kinirajan Surga. Enda me salah sada buah yang paling luar biasa arah kai si lakoken kita, kune kita erban keputusen petetap ukur guna ersada ras Kristus. E maka marilah ula nari tanggung-tanggung i bas kita petetap ukur. Aminna pe genduari kam nanami kiniseran erkiteken nehken peraten Dibata, tapi Kerajaan Surga pagi sikerajangenta. Enda harus siyakini. Mungkin aku ras kam kerina serayan Tuhan pasti pernah mengalami krisis rohani, kekeringan rohani, si megati erbansa kita frustasi, lanai kita yakin. Tapi haruslah siinget khotbah Yesus i uruk. Aminna pe lit kiniseran si lakoken kita i bas kita nehken Kata Dibata, tapi Kerajaan Surga pagi sikerajangenta. Endalah pagi si jadi buah si banci sinanami kita. Ntah selanjutna, arah Josua pe situhuna, ia pe tegas situhuna i bas nehken sada keputusen. I bas Josua pe ituriken Dibata man bana gelah namin tetap ukurna tek ia arah kai si enggo ibereken Dibata man bana. E maka nina, "Tetaplah ukurndu, janah teklah kam." Enda me si pesanken Dibata man Josua i bas pergantian kenca Musa masuk ku Josua, lit kebiaren Josua maka labo ia masuk. Tapi lit keyakinenna maka, "Petetaplah ukurndu, teklah kam." Enda me si pesan Dibata man Josua. Janah pe ibereken Dibata sada motivasi si memang enda luar biasa. "Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku, Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Enda me salah sada motivasi si mungkin menyemangati Josua, mungkin menyemangati aku ras kam i bas pelayanenndu. Ku japa pe kita, tetap Dibata ras kita. Jadi, ketetapen ukur enda haruslah sipegegehi kita, yakin kita, gelah ras e kari. Lit pe coban-coban e si bagi sialami i bas masa Johanes enda, lanai kita goyah erkiteken enggo sipetetap ukurta. Temata i bas minggu enda e me kap ngikutken perentah Dibata. Kalak si patuh ngikutken perentah Dibata, enda me tandana kita nandai Dibata. Jadi, kalak si ngikutken perentah Dibata, enda me tandana ia nandai Dibata. Jadi, ngikutken perentah Dibata enda, enda me salah sada identitas maka kita enda nandai Dibata. E maka, ngikutken perentah Dibata enda, enda enggo sebagai identitas. Dendu, genduari, melala kalak ngatakensa tandaina Dibata, tapi labo ikutkenna perentah Dibata. Adi bahan PJJ-nta i bas minggu enda ndai, maka bali nge ras gung si ermulnang, ya, si tong kosong nyaring bunyinya. E maka haruslah sicidahken identitasta, emkap ngikutken perentah Dibata. E maka identitas enda sangat penting kal. E maka perlu enda sijaga. Adi lawes kita genduari ku rumah sakit, adi pe ka genduari masa-masa Covid enda, kune lit kade-kadenta si sakit, pasti hanya dua ngenca banci si ndampingi, la banci lebih dari si e. E maka ibanna bednem sebagai identitas, gelahna banci kita masuk ku ruangan e. Kune kenca tading siban identitas enda, aminna pe kita perbulangenna, aminna pe kita anakna, kita lo banci ku bas, aminna pe sitandai ia. Paling rasken perentah Dibata. Sitandai pe Dibata adi labo sikutken ia, maka kita enda labo banci berena ku bas. Paling ras kalak sakit ndai. Memang sitandai ia, tapi la lit identitasna. Labo sikutken katana maka ku japa pe kam lawes babandu bednem. Bage ka pe bas kita ngikutken Tuhan. Adi enggo sitandai Tuhan, pasti sikutken perentah Dibata. E maka ipertegas, tapi adi lit kalak si ngataken maka itandaina Dibata, tapi la ikutkenna perentahna, perguak kap ia. Ya, enda lebih jelas, lebih tangkas ikataken. Adi lit kalak ngatakensa tandaina Dibata, tapi la ikutkenna perentahna, maka ia perguak. Bali ras kalak si masa Johanes ndai. Labo ia tek maka Yesus enda Mesias. Maka ia enda me perguak. Jadi, enda me si harus siangkai kita, maka ngikutken perentah Dibata enda, endalah identitasta, maka kita nandai Dibata. E maka haruslah sicidahken identitasta, si tandai Dibata, arah kita ngikutken perentah Dibata. Tapi ise si ngikutken kata Dibata, ia me si ngkelengi Dibata alu sempurna, enda me buktina maka ia ersada ras Dibata. Jadi ise si ngikuti kata Dibata, ia me si ngkelengi Dibata alu sempurna. Enda me buktina maka ia enggo ersada ras Dibata. Jelas ya? Jadi adi kita enggo ngikutken kata Dibata, enda me salah sada bentuk kita enggo ngkelengi Dibata alu sempurna. Janah enda me buktina maka kita enggo ersada ras Ia. Dibata enggo ersada ras kita, janah kita pe ersada ras Dibata. Jadi, kalak si nggeluh i bas persadan ras Kristus lanai teruskenna erbahan dosa. Enda si ipindoken Johanes man kalak si mbaca surat Johanes si pemena enda, gelah min adi kita enggo nggeluh ersada ras Kristus, lanai si terusken erbahan dosa. Kita arus nggeluh si mbaru, si tadingken kegeluhen si ndekah, lanai si terusken erbahan dosa. E maka, enggo ciga ateta erdosa, lanai si terusken erbahan dosa. E maka, adi enggo tetap kin ukurta i bas persadan ras Kristus, rata wari pe reh pagi Yesus, tetap ukurta, la kita perlu cebuni i bas Ia nari erkiteken mela siakap. Adi enggo tetap ukurta seh asa genduari enda, reh pagi Yesus si peduakaliken la sieteh ndigan pe rehna, la kita mela, la kita cebuni. Erkiteken kita enda lanai erdosa, e maka lanai mela siakap. Sebabna lanai pagi dosa si nen Dibata, tapi kinitekenta. Enda me si iarapken Johanes gelahna yakin kita, tek kita si petetap ukurta. E maka arah Minggu Jubilate enda, marilah ersurak kita, ermeriah ukur kita kerina, ikutken perentah Dibata. E maka bas kita ngikutken perentah Dibata enda, enda labo sebuah tuntutan, tapi sibahanlah enda alu meriah ukur, ermalem ate, gelah ras e kari tuhu-tuhu malem ateta jalani kegeluhenta. Enda akap kami si banci peseh kami, adi kata-kata akapndu si la pas, Dibata kari si masu-masu kata enda, amin ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, erkiteken sermon khotbah i bas tanggal 25 enda enggo dung alu mehuli, erpengarapen kal kami Tuhan gelah si enda kari banci erguna nandangi kerina serayanNdu i tengah-tengah klasis kami enda. Enda me dage pertoton kami Tuhan, desken kami ras AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.